sini Semsar sini MLA boroni Hamza muni bisin tini yaphangi tungu social worker anolo sosi tabu khwtwng yaphangai sini bukung jukno khwtwng yaphai ronai tabu जों Amchaini Sechuwa kami Yapharjakha Sechuwa hall Khwtwng bagnani bagoi chini bubagra netrite जों titi ADC ni haphangni wngoi joto bisio जों Khwtwng bagmani program khaiwi tongo haste gonangoi tini bosong oro jaga phaiwi tongo o jaga chini borong gana MLA Yapharjakha borong gana MDC Yapharjakha chini borong gana Kamal Jumatia Yapharjakha जों जतनो सिबो जे चीनी Khwtwng bagmani bisingte chini tiprasani culture no जों promote खायनायनि बागै promotion खायनायनि बागै chini bukuroni chini mungnatai bukusugo karnani bagoi जों haste gonangoi mahai jatiok tongo tini जों orosimiya joto amsayon mahai chamong chonai tong nge chini titi ADC haphangni hoite जों mahai chamong खायमानि bisingte जों chini odhikar chini manthai ronobo जों awareness khaiwi tongo je tabo phana chini tiprasana ni je manthai chokthai tongmani rongno kwbangma amsayo sia tongmarokno जों salainani bagoi tei bubagrani message जों thansani bichingti bahike boskango agoglaimanai boskang agognani bagoi जों tama khaini nangnai omahairokno chini bubagra message rokmarokno जों joto kamio joto amsayo thangoi o message lai ambai